Azul fell-awen, i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-ittabaɛen, i wid iḥemmlen ayen nxeddem. Ad ken-nesseɛlem, aql-aɣ nefteḥ taḥanut tajdiṭ. Yeɛni ma kullec mebruk lmagazin-agi-ines, d ayen yelhan. Tsemma-yas Ɣnima Univers, robe kabyle. Ncallah, la robe kabyle-agi ad tesɛu une dimension internationale. Ɣnima Univers, robe kabyle, tezga-d di Tala Yeḥya, abrid i yettawin Tizi Wezzu, Tiqubɛin. Aql-aɣ ad ken-nettraǧu s lferḥ d ameqqran s les commandes-nwen.